बैगन। Few inches later, a few moments later. Meanwhile. अबे साले ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? प्यारी समझ गई। Do it! Just do it! Oh my God! Wow! Oh no! बैगन। Few inches later, a few moments later, one eternity later. Eventually. Meanwhile.